Unahin na natin singkamas. Singkamas. In English, singkamas. Talong. Talong. Very long. Paborito ko yan. Yes. Talong. Go jump! Sigarilyas. Ayan, paano yan? Siga. Matapang. Tough. Siga. Sarilias ng tree. Kaya mani. Ako paborito ni Jason yan. Ayoko Mani. yan. Oo, mani. Bawal sa akin, nag-out ako. Manny Pacquiao. Sitaw. Sit down, sitaw. You're rocking the boat. Kundol. Condolence. Sympathy to the family. Dapat dito gumawa ng libro. R.I.P. Sibuyas. Ayan, mahirap yan. Sibuyas. Oo nga. Eto. Cebu. Yes! Katol. It's like brother? Different. Yeah, like Brother? pak, katol. Ano tawag doon sa hair na yun? Vacant. Ay, may alaga din ako. Twinkle ball. Bell pala. Twinkle.